Ami ta kere nos a pone fundeshi. Fundeshi pa loke ta trata crea un mihor porvenir, crea un mihor bida, ta mihor prepara pa e retonan cu ta bin pa loke ta trata envejecimento aki na nos pais. E fundeshi a keda poni. Nos tin un departamento cu ta encarga netamente cu e topico aki, nan bienestar, nan calidad di bida, etc. Dus awe mainta nos a habri e reunion cu un reunion cu e departamento en cuestion, caminda nan a presenta unda nan ta, kico tur ta tumando lugar y kico nos por spera dentro di poco. Na mesun momento nan ta habri trobe nos wowo y orea p'e realidad cu ta spera nos como pais. Realidad ta cu nos tin un tendencia di envejecimento hopi acelera y e gastonan ta bay bira cada aña mas. Esey ta e realidad di nos pais. P'esey mi ta kere cu nos mester enfoca no solamente riba prevencion, pero tambe na prepara esnan cu ta hoben awo pa por tin un bida na grandi mihor cua salud, cual biba, manera di biba, di ta activo, etc. Cual cu mi ta kere e departamento en cuestion ta bon riba caminda, haciendo nan inventarisacionnan, biniendo cu manehonan dirigi y mientras ta bezig esey, toch ta traha brindando workshop, dunando informacion. Dus esey ta algo cu mi ta kere ta cana bon. Mi tin cu bisa pa loke ta trata e reunion cu OPA, OPA a bin presenta nan preocupacionnan, nan deseonan, etc. Cual cu como un parlamentario cu tin mas aña aki den ta cosnan conoci pa mi persona. Un di nan preocupacion tabata e lista di remedinan, cu nan ta bisa ki ora e ta bay worde baha for di mesa pa e grandinan tin cu paga. Mi a bolbe trece padilanti como cu como parlamentario dia 24 di juni 2024 of 25 di juni 2024 mi persona a presenta un mocion. El a keda aproba unanimamente. Anto e mocion aki tabata netamente pa nos haci algo cu e lista positivo aki pa nos grandinan. Dus m'a urgi gobierno pa nan bay haci inventarisacion y sondeonan necesario y responsablemente tuma un decision caminda nos lo exclui e lista aki pa nos grandinan of minimalise. E informacion cu nos a haya e tempo ey despues di algun tempo for di gobierno tabata cu e lista ta bay keda elimina pa nos grandinan. E fecha inicialmente cu a keda menciona despues di algun tempo tabata 1 di februari 2025. Mi sa cu esey no a bay na vigor, pero cu ta trahando riba dje y a keda menciona e tempo ey april di e aña aki, cu ta e luna cu nos ta den actualmente. Dus mi tin un tarea como parlamentario di haci, di follow up riba e mocion cu mi a entrega, di e decision di gobierno cu a keda anuncia publicamente y informa na parlamento tambe, y mira kico ta bay tuma lugar e luna aki, cu si nos grandinan ta bay mira e esaki concretisa, cu nan no lo tin cu paga pa e remedinan.